Kamatos sana. Makanlah nyo. Halo sana, kali ko kita berada di ayam MMK, ayam Saikua di Kota Padang sana, yang lokasinya di Tapi Taplau sana. Cari ayamnya ko sana, gadang-gadang bah sana, daging sisi bentuknya ko Saikua gadang. Cari view di sana, view sana rancak. Ops, ndak view di siko do sana, ndak view do. Makan nan jali do sana, awak balik-balian pajau celo deh. Wak caliak pajau celo awak cubo. Awak cuba bala pajaron di Sabana juicy bantu sana. Sabana garing bana, murah bana awak mengupiak sana, masak sampai ke dalam. Kalau untuk kuah, lado sana, ladonya adu ampe buah ado sana ya. Awak cuba sana di dagingnya ko sana masak sampai ke dalam di seru bantu aku sana di mandi lama lai. Oke akan kita coba cocol namo ko sana ya cari di sana tekstur dagingnya lambui ops de mandi laba susun sepa jago di siko sana lah selesai sado sana konya view sana nan lokasi ini siko sana ya di kadai